Ég vil fyrst og öllu þakka fyrir að fá að taka þátt í þessari ráðstefnu og vil nota tækifæri til að óska Krabbameinsfélaginu til hamingju með þessa velheppnuðu fræðslufundi og að stuðla að forvörnum og tala nú ekki um þann árangur sem hefur valdið heims hana, sem hefur valdið heimsfrægð og athygli í baróttan við sem sagt brjóstakrabbamein og leghálskrabbamein og það næsta á dagskrá verður vonandi ristilkrabbamein. En mér hefur verið sem sagt falið að tala um ristilkrabbamein. Vítum við. Á ristilkrabbamein er þriðja algengasta krabbamein bæði hjá körlum og konum á Íslandi. Árlega greinast 136 manns og þessi tali fengin úr meðaltali seinustu ára og 50 deyja úr þessum sjúkdóm árlega. Hér eru upplýsingar sem ég er töflur sem ég fekk úr Nordkan sem er sameiginlegur gagnagrunnur allra krabbameinsskráa á Norðurlöndum. Og hér sjáum við rauðalínan til tilbreytingar er karlar og græna eru konur og þið sjáum við að nýgengi það þýðir hve margir nýjir sjúklingar greinast á ári. Að það hefur vaxið hjá konum en enn meira hjá körlum að þið virðist. Og dánatíðnin. Þar virðist hún líka, línan er niður á við hjá konum meira heldur en hjá körlum. Og þetta er miðað við, sem sagt, hve margir deyja af 100.000 íbúum á ári. Og algengi þýðir hve margir sjúklingar er á lífi í dag eða á þessum tíma sem hafa einhver tíma greinst með ristilkrabbamein og það eykst og það er náttúrulega skýrist bæði af hérna, því að fleiri greinast á hverju ári og einnig að þeir sem greinast lifa lengur og betur með nýjum meðferðarmöguleikum. Og dreifing æxla í risli er þessi og við sjáum það, það er í sumum forvarnar hérna prógrum hefur verið ráðlagt að gera bara stuttaristispeglun og þá sjáum við það að þá missum við 50-60% af öllum æxlum ef að það er bara gert. En ég er nýbúin að gera rannsókn á sepum á Íslandi það sem tók með Bjarna Þjóðlusinni prófessor fyrirverandi í meltingasjúkdómum saman 5 ára tímabil yfir alla greinda ristil sepa, sem kirtilæxla á Íslandi á 5 ára tímabili og það sýnir álíka dreifingu þetta. Þeir dreifast álíka ristilinn, sepanir eins og krabbameini. Við teljum krabbamein myndast og það, fyrir því eru töluverðar sönnur að ristilkrabbamein, lang flest ristilkrabbamein myndast út frá sepa sem að myndast í ristli en það ber að taka fram að mikill minni hluti sepa verður nokkuð tímar að krabbameini. Það talaði sér svona 10-15% af öllum sepum sem verða krabbameini. En því miður þá getum við, kunnum ekki að þekkja þá hættulegu frá þeim sem að ekki eru hættulegir af kirtilæxlunum. Og því stærri sem sepin verður, því meiri er möguleiki á að í honum leynist krabbamein. Eftir að sepi hefur ná 2 cm stærð, þá aukast líkurnar á krabbamein í honum mjög mikið. En þegar að kirtilæxliða sepin verður að krabbameini, þá hérna þá eru horfurnar ef maður nær í krabbameini á þessu stigi þar sem það er ekki komið í gegnum ristilvegginn eða bara staðbundið í ristlinum þá eru yfirgnæfandi líkur á því að hægt ég að lækna bara með skurðaðgerð
en líkurnar á lækningu minka og verða mjög slæmar ef að æxli hefur breytt sér blóðleiðina til annara líffara eins og lifrar. Hver eru einkenni ristilkrabbameins? Einkenni geta verið bara blóðleysi eða breytt hægðamynstur ef einhver sem alltaf hefur haft reglulegar hægði fær skyndilega einhver óreglu í hægðamynstur eða einhver sem er alltaf með harðlífi fær niðurgang eða breytingar á hægðamynstri þá gæti það þýtt krabbamein risli blóð með hægðum eða íhægðum og svo almenn einkenni sem fylgja mjög mörgum sjúkdómum og mörgum krabbamein eins og bara kviðverkir, slappleiki og þyngdatap. Þetta eru bara einkenni sem getur átt við alla mögulega aðra sjúkdóma. Áhættu þættir, lang flesti sem greinast með krabbamein í ristli eru í meðal áhættu svo kallaðari. Það er bara fólk sem hefur náð ákveðum aldri. Þó að auðvitað getur ristilkrabbamein greinst á hvaða aldri sem er, en hérna meðalaldur þeirra sem greinast með ristilkrabbamein er 70 ár. Þannig að upp úr 50 fer fara líkurnar að aukast á að maður getur greinst með ristilkrabbamein og þetta á við alla þjóðina. En þeir sem hafa ættarsögu sem eiga sem sagt náin ættingja, föður, systkini, móður, börn sem hafa fengið ristilkrabbamein er í aukinni áhættu. Þeir sem hafa langvinna bólgusjúkdóma eins og sáraristilbólgu eða krónsjúkdóma það er nú minna reyndar vitað krónsjúkdóm í ristli en það er líklegt að það sé sama áhætta. Þetta gæti verið að breytast, það er gaman að segja frá því að það er nokkuð nýleg rannsók frá Kaupmannahöfn sem bendir til þess að þeir sjúklingar sem eru með sáraristilbólgu og taka inn þessi 5 asalif eins og pentas og asakóla þessi lif, að þeir fundi það út í Kaupmannahöfn að þeirra tíðni fyrir ristilkrabbameini var lægri en meðal tíðnin hjá þjóðinni. Þannig að þetta er mjög merkilegt og við fáum að vita meira þetta örgulega í framtíðinni. Og lifnaðarhættir, það er allt mjög óljóst, það er engin sönn vísindi lifnaðarhætti nema hvað að það er náttúrulega holt fyrir alla að stunda að borða holt og stunda hreyfingu. Það virðist svo sem að magnílinntaka minnki líkurnar að fá ristilkrabbamein og heilbrigt lífinn yfirleitt. En hérna allt þetta með mataræði og lífstíl, það er ekki neinn sönnuð vísindi. Heldur er þetta oft dregið út úr öðrum rannsóknum, til dæmis American Heart Study, sem verið að einblýna á hjartasjúkdóma og það eru alls konar auka rannsóknir gerðar á þeim efni við og verður þessum ekki nægilega nákvæmur, en það er mjög erfitt að þú veist, hvað borðar marga gulrætur á viku eða það er svo erfitt að hérna að sanna þetta allt saman Það sem virðist auka líkurnar, það er ofneysla áfengis, lítilseyfing og lítil neysla fólinsýru, en fólinsýru er í grænu grænmeti. Hins vegar er mjög mikil áhugsla og mikil áhugja á offitu og þar er verið að kíkja á að vaxtar hérna efni sem að eru í offitunu, hvað þau hafi áhrif á vöxt æxla líka. Og það er mjög mikil athygli beinta þessu núna. En hvað getur þú gert? Hvað getur einstaklingur gert? Einstaklingur getur verið meðvitaður forvarnir, til dæmis að sækja svona fundi og til dæmis möguleikana að fara á miðjum aldri í ristilspeglun
til forvarnar til að verja sig fyrir myndun krabbameini og vera meðvitað einkennin sem kom upp og það sem að fólk getur gert að breiða út boðskapin tala þetta á vinnustöðum og í klúbunum og fjölskyldubóðunum allstaðar hvetja fólk til dáða en hvað geta heilbrigðisyfirvöld gert? Heilbrigðisyfirvöld geta hafi kembileit og það hefur verið gerð þingsályktana til það og samþykkt á alþingi 2002 síðan endurtekin 2005 og 2007 var ráðherra í samvinnu við landlæknisembættið falið að hefja kembileit en framkvæmdin hefur látið standa á sér. Til að vera vel til kembileita fallin þarf sjúkdómur að vera algengur og þar sem að ristilkrabbameini þriðji algengasta krabbameini hjá bæði körlum og konum og ég ætla að ítreka það að þetta er ekki karlasjúkdómur, það hefur verið mikil miskilningur um það, þetta er semst þriðji algengasta krabbameini hjá bæði körlum og konum. Og það þarf að vera hægt að finna hann og lækna hann á forstugum og frumstugum og það eru fá krabbamein sem að hægt að koma í veg fyrir áður en að það verður að krabbameini eins og með ristilkrabbameini. Maður getur tekið góðkynja sepa úr ristli en í flestum öðrum kembileitum er verið að leita að forstigi krabbameins, finna krabbameinið á læknalegu stigi. Það þarf að vera ólæknandi á lengra gegnum stigum og það er einnig þá við krabbameini risli. Og það þarf líða nægilegu tími milli forstigsins ólæknandi sjúkdóms. Og þar hérna, held ég að ristir krabbameini toppi allt. Ef við tökum sepa stigið með sepa svona 10-15 ára að minnstakosti, kannski lengur að verða krabbameini. Og krabbameinsleysi þarf að nota nákvæma greiningar aðferð. Hún má ekki skilja eftir, hún má ekki vera þannig að sjúklingurinn hafa farið í rannsóknina en sé samt með sjúkdóminn. Vera auðvelt fyrir sjúklinginn og borga sig fyrir samfélagið. Þetta á allt við ristilkrabbameini nema hvað kannski ef við myndum nota ristilspeglana það er fyrir sjúklinginn. Reynsins út og slíkt. Kembileit má ekki vera hættuleg. Það má ekki vera lífshættur að fara í kembileitina. Og hún má ekki vekja óþarfa áhyggjur. Ég held að það sé ekkert vandamál að kembileit veki óþarfa áhyggjur. Já, flestum gerir það ekki. En þetta er rök sem er notuð á móti kembileit hjá fólki sem ekki trúir á forvarnir og kembileit, vill láta náttúruna eiga sem gang. En ég held að þetta sé ekki, ég held sé ofmetnar á okkur. Vekja falskt öryggi má náttúrulega alls ekki, eins og áður kom fram. Hún má ekki vera mjög erfið framkvæmd fyrir sjúklingin, eða fyrir einstaklingin, og má ekki vera ofkostnaðsöm. En sjúklingar sem hafa farið í kembileit, tekið þátt í kembileitum hafa marktækt minni áhættu á að deyja úr ristilkrabbameini og það er í raun og vera alveg sama hvað aðferðin notuð. Kembileit, það er hægt að gera kembileit með blóði saur, það er hægt að gera stutta ristilspeglun og það er hægt að gera fullkomna ristilspeglun. Allt þetta minkar líkurnar á að deyja úr krabbameini. Ef maður leit í blóði hægðum hvert ár eða annarkvist ár, þá minkar það dánartíðinu þriðjung úr ristilkrabbameini. Og minkanýkingið, hún er mjög ódýr, en mjög ónákvæm í báðar áttir. Bæði er þetta myndi geta valdið til dæmis áhyggjum ef maður greinist með blóð í saur, er ekki með sjúkdóminn, en lendir í mjög miklu rannsóknum í sambandi við það. En á hinnbóin þá tapast cirka 20% af æxlunum við þessa rannsókn. Og stutt ristilspeglun, þá hún minkar einnig mjög mikið dauðsföll úr krabbameini en krabbameini ristli, en maður missir að 50-60% af vaxlónum við þetta. Það er ristilspeglunni sem er gullstandardin. Hún er mjög nákvæm.
sá sem að gefið, það gefið að útrinsu sé nægilega góð, þá er nánast óhjákvæmilegt að greina krabbamein í ristli við speglunina, ef það er til staðar. Og maður sér einnig minnstu sepa, maður sér sepa alveg niður 1-2 mm við ristispeglun. Og kosturinn við ristispeglun er það að maður getur tekið sepana, eða semst kirtilæxlin, í rannsókninni, semst fjarlægt sepana. En hún er tímafrek, það þarf að taka sér frí einn dag í vinnu fyrir fólk sem fer í hérna ristispeglun. Og hún er erfið að því leitun að það þarf að hreinsa sig út. Það fer tími það líka og orka. Og hún er kostnaðarsöm og hún er mannaflafrek líka, rannsóknin. En þetta er langnákvæmasta rannsóknin sem hægt er að gera ef maður er að spegla í forvörn. Og þau lönd sem eru reyndar það Evrópusambandið og bandaríska heilbrigðis yfirvöld þau mæla með hérna, skimun og allur umheimur okkar sem sagt mælir með að skima fyrir krabbameinu og ef við færum út í það þá myndi ég halda að það veri lang best að gera það með ristispeglun. Og hvað var að kostnaðin? Þá vil ég geta þess að hérna, Kristín Skúladóttir gerði mastersverkefni í kostnað af ristil krabbameini og þar kom í ljós að hvert ár það kostar ristil krabbamein kostaði sem þess að 2008 tæpar 700 miljónir og þetta er örugglega komið langt yfir miljard núna. Á genginu í dag þannig að ég held að við getum gert mjög margar ristispeglunir fyrir þann penning og þetta er mín lokaorð, takk fyrir